Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nazirin o samein, aijja roibar, Agost masor 22 tarik, 2021, Dec Bidec TV sóinna fúnoinna beggúnore salam ar istikbal. Dec bidecor taza tarin hóbor loiyóre onorar samne aiccí, añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar hóboror surhi, international boli kélar moidde Iranor folewan ziba asé, ibaye cónor medal zitte. Assamor social mediar moidde Talebanor support gorinna 14 zon manúicore gereftar gora giyé. Saudi Arabor moidde goto ek soptahe bairor 15,900 gair kanuni manúic ólore gereftar goijje. Aijjar hóboror tafsil. Fura duniyar boli kéla ziba Raciyar ceher Ufar moidde óiye, ibar moidde Irani boli ziba asé, ibaye cónor medal zitte. Nojuwan ólor alemi boli kélar mukabelar moidde Irani folewan Amir Rezada Bozorgi ziba asé, ibaye cónor medal zitte. Cónibar din Raciyar ceher Ufar moidde óiye de nojuwan ólor Greco Roman namor boli kélar moidde, ei boli kélar final 55 kilo wozonor ze hodin cíl asé, dinor boro boro fattór hísabe toiri gora giyé, nam bibinno dóronor dit fare, kintu cíl boro. Eçe ei hísabe, kilo hísabe 55 kilo no, kintu ibar uore 55 kilo leká asé de, endilla wozonor mukabelar moidde Uzbekistanor Ali Mardun Abdullar loiyóre óiye, ziyanor moidde Iranor folewane cónor medal zitte. Assamor moidde social mediat Afganistanor Taleban aiyónor supportor uore posting goijje de eçe 14 zon manúic gereftar goijje. Goto roibar din Taleban Afganistanor uore kobza jomanor for itara 14 zone social mediar uore Talebanor support goriyóre posting goijje. Goto cukkurbar din manúic inore gereftar gora giyé. Itarare UAPA r IT Act, endilla CrPC r muktalif dara ólor maiddome tarare case diya giyé buli hoiye. News agency ANI re diye de endilla Assamor DGP Mister JP Singhe hoiye de, e 14 zon manúicore gereftar gora giyé, zara social mediar moidde Talebanor support goijje. Endilla Talebanore support goriyóre posting goron hono aine ejazot no de buli hoiye. Saudi Arabor moidde goto ek soptahe, yani Agostor 12 tarikottu loti 19 tarik foijjonto solaiye de endilla karwair moidde bair decor gair kanuni toror uore border faraiyóre aiccé de endilla 15,900 manúicore gereftar gora giyé. Saudi Press Agencyr hawala diyóre e hotá hoó giyé de ki gair kanuni tarike woton zin asé, itarar helaf gereftar goronor karwai gora giyé. 12 tarikottu loti, 12 Agostottu 19 Agost foijjonto e muhim sola giyé, karwai sola giyé, ziyanor moidde 454 zon manúic sorhodor helaf worzi goijje de endilla manúic gereftar óiye. Yar foreyó to total milaiyóre 15,900 zon manúic, eçe 45 fisod Yomonor manúic zara viza sára border bebohar goríyore Saudi Arabor moidde aiccé, 51 fisod, 51 fisod manúic Ethiopian buli hoiyé, 60% oinno oinno decór manúic. Muctareka fóuj zará e befare karwai solar, ítarar boyanor moiddé aró e hotá hoó giyé dé ki, 23 zon manúic endilla gereftar gorá giyé, zará decór bordaroré estemal goríyeré baire zaibolla buli kucíc gorér. Yar fore yó ancto zon manúic zará transportor hédmot der, manúic far gorónor hédmot, zinoré dalali buli hoó, endilla manúic gereftar gorá giyé. Aziyar dec bidecór taza tarin hóbor ólor moiddé eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.